Manches, pandilla, me acordé de la historia de Doña Pelos. Era una señora que nos vendía comida a varios chavos del trabajo. El chiste es que me decían, no, que Doña Pelos, Doña Pelos. Yo decía, no, pues a la doña nunca le han salido pelos en la comida, ¿no? Yo decía, ¿ahora qué pedo? Me decían, no, cuando te toque. Resulta que la señora era medio cariñosa y le gustaba meterse con los morros. Y estos güeyes pues le habían visto la pantufla y la tenía como un bosque, como una selva llena de pelos. Y por eso le habían puesto la Doña Pelos, porque tenía la pantufla peluda.